Һез Тамыр телеканалы турында берәй нимә беләһегезме? Белмәһәгез, әйдәгез, мин һезне таныштырам. Тәүдә балалар студияһының тарихына күҙ һалайыҡ. Ул 1992 елдың 2 мартында барлыҡҡа килә. Тәүге тапшырыу сәңгелдәк була. 27 йыл эсендә тамыр тиҫтәләгән проекттар, йөҙләгән тапшырыуҙар эфирға сығарған. Улар өҫтөндә көнө-төнө тырыш хеҙмәткәрҙәр эшләй. Һеҙ тамырҙа кем булып эшләйһегеҙ? Мин тамырда мөхәррир булып эшләйем. Мөхәррир ул тапшырыуҙарҙың сценарийын яҙам, тапшырыуҙарҙы бергә балалар менән эшләп төшөрәм, һәм ул режиссер менән бергә монтаж ваҡытында шул тапшырыуҙы эфирға алып барып еткәнсе эшләп бара инде. Мөхәррир инде сифаттарға эйә булырға тейеш. Ул ижади ҡарашлы булырға тейеш мөхәррир, сөнки ниндәйҙер бер тема булһа, сценарий яҙғанда бит инде һауанан ғына алып яҙмайһың, һәм уның даирәһе киң булырға тейеш. Ул күп белергә тейеш, күп уҡырға тейеш. Гөлфиә апай 21 йыл бында мөхәррир эшен башҡара. Бында шулай уҡ оҫта режиссерҙар ҙа күп. Тамырға нисек эләгергә? Аслында әйткәндә, Тамыр каналына эләгер өсөн үҙеңдең ниндәйҙер креатив идеяларыңды күрәтә белергә кәрәк, уларҙы реализовать итә белергә кәрәк. Тамыр балалар телеканалы булғас, бындағы тапшырыуҙарҙы беҙҙең һымаҡ ҡыҙҙар егеттәр алып бара. Әйҙәгеҙ шуларҙың береһе менән һеҙҙе таныштырам. Тау-тау хәбәрҙә сюжеттарҙы төшөрәм һәм күптән түгел портрет тапшырыуында ҡатнаштым. Камеранан ҡурҡмаҫ өсөн ни эшләргә кәрәк? Был һорауға нисек яуап бирергә үҙем дә белмәйем, сөнки камеранан мин дә һаман да ҡурҡам. Ләкин күберәк сюжеттарҙа ҡатнашырға, әлбиттә төрлө сараларҙа шулай уҡ ҡатнашырға кәрәк тип уйлайым. Миләүшә һымаҡ күҙҙәре янып торған журналистар булғас, Тамырҙың еңеүҙәре лә күп. Мәҫәлән, «Включайся», «Тайфи-регион», «Смиротворец» һымаҡ мәртәбәле конкурстарҙа бүләктәр алған. Тамырҙа тырыш, яғымлы ағай-апайҙар эшләй, ҡыҙыҡлы тапшырыуҙар төшөрөлә. Дуҫтар, һеҙ ҙә күҙәтеп барығыҙ. Асаинова Лизда, Руслан Бикбаев, Тау-Тау хәбәр өсөн.